Una leyenda indica al lector del mapa el significado de los símbolos utilizados para representar las entidades. Las leyendas constan de ejemplos de los símbolos del mapa con etiquetas, y que contienen texto explicativo. Cuando se utiliza un único símbolo para las entidades de una capa, la capa se etiqueta con el nombre de la capa en la leyenda. Cuando se utilizan varios símbolos para representar las entidades en una única capa, el campo utilizado para clasificar las entidades se convierte en un encabezado en la leyenda, y cada categoría se etiqueta con su valor. Las leyendas tienen superficies que muestran ejemplos de los símbolos del mapa. De forma predeterminada, las superficies de la leyenda son puntos, líneas rectas, o rectángulos que coinciden con los símbolos del mapa. Podemos personalizar las superficies de las leyendas, por ejemplo, de modo que las áreas se representen con superficies de otra forma, o que los ríos se dibujen con una línea ondulada, en lugar de una línea recta. Vamos a realizar un rápido recorrido por el asistente de leyenda. Clique en el menú Insertar y clique en Leyenda. Este asistente proporciona una manera fácil de agregar una leyenda a un mapa. El asistente permite elegir qué capas de mapa queremos que formen parte de la leyenda, establecer el número de columnas de la leyenda, crear y simbolizar un título de leyenda, crear y simbolizar un borde y un fondo para la leyenda, personalizar la forma y el tamaño de las superficies de leyenda, y establecer el espaciado entre elementos de leyenda. Al tener acceso por primera vez al asistente, veremos la lista de capas del mapa que componen la leyenda. No es necesario que todas las capas estén en la leyenda. Tenemos la opción de quitar cualquiera de las capas mostradas. Podemos reordenar la lista de capas como mejor nos parezca. Esta reordenación no afecta el orden de las capas en la tabla de contenido. Este panel del asistente también proporciona opciones para establecer el número de columnas de la leyenda. El asistente no proporciona opciones para determinar dónde comienzan las columnas. Podemos ajustar aún más las columnas, modificando la leyenda una vez creada, utilizando las opciones de la ficha Elementos del cuadro de diálogo Propiedades de leyenda. Clique en Siguiente. Este panel proporciona un lugar para escribir un título para la leyenda. Además de escribir el texto del título, podemos elegir el color, el tamaño, la fuente, y la justificación del texto. El siguiente panel nos ofrece opciones para personalizar un borde, un fondo, o una sombra para la leyenda. Clique en Siguiente. En esta fase del asistente, tenemos la oportunidad de establecer propiedades de superficie para símbolos de línea y de polígono. Clique en Siguiente. Este último panel nos permite especificar el espaciado entre elementos de leyenda. Al hacer clic en cada cuadro, el indicador de espaciado, en color rojo de la imagen de la derecha, se ajusta para mostrar dónde se aplicará el espaciado. Clic en Finalizar. Si tenemos capas con transparencia en el mapa, ArcMap simulará los colores transparentes en la leyenda. Cuando las capas de un marco de datos se hacen transparentes, la tabla de contenido y las leyendas de la vista de composición utilizan automáticamente colores más claros para reflejar la transparencia. La opción para simular la transparencia en las leyendas se establece en la ficha general del cuadro de diálogo Propiedades del marco de datos. Clique en el menú Vista y clique en Propiedades del marco de datos. Cuando esta opción se activa, aparece una capa dibujada con polígonos sólidos de color rojo brillante, con el color rojo claro, dependiendo del porcentaje de transparencia aplicado a la capa. Sin embargo, con la opción de simulación de transparencia desactivada, la leyenda continuará mostrando el símbolo del polígono en rojo, aunque los polígonos no aparezcan en rojo en el mapa, porque la capa es transparente. Además, podemos convertir la leyenda en gráficos,
y especificar manualmente los colores de las superficies. Con la herramienta identificador de colores, podemos obtener el valor de color exacto de un píxel, y utilizar ese color para la superficie de leyenda. Para modificar las propiedades de una leyenda, hacemos doble clic sobre ella. Este cuadro tiene 5 pestañas: General, Elementos, Diseño, Marco, y Tamaño y Posición. La pestaña General ofrece una forma de personalizar el título, especificar los elementos, y establecer las propiedades de conexión del mapa. Actualmente, solo se admite una posición para el título, que es arriba. Podemos convertir la leyenda en gráficos, y reorganizar los componentes manualmente, si queremos cambiar la posición del título. También podemos decidir no incluir un título, y crear un título como un elemento gráfico independiente. Para especificar qué capas aparecerán como elementos, debemos utilizar los botones entre las listas de capas de mapa, y los elementos de la leyenda. Las capas en el mapa que pueden ser los elementos, aparecerán en la lista capas de mapa. Las capas que aparecen en la lista elementos, reflejan la verdadera composición de la leyenda. Para reordenar uno o más elementos, seleccionamos los elementos en la lista a la derecha, y hacemos clic en los botones al lado de la misma, para moverlos hacia arriba o hacia abajo, o hacia la parte superior o inferior de la lista. También hay 4 opciones disponibles, para ajustar el comportamiento de la leyenda en función de los cambios realizados en el mapa. Solo mostrar capas que han sido seleccionadas en la tabla de contenido. Agregar un nuevo elemento a la leyenda cuando se agregue una nueva capa al mapa. Reordenar los elementos cuando se reordenen las capas del mapa. Y escalar símbolos cuando se establezca una escala de referencia. En la pestaña Elementos, podemos personalizar elementos de leyenda individuales, cambiar la simbología del texto, cambiar la forma en la que los elementos interactúan con la extensión de mapa actual, y cambiar la configuración de la columna a nivel del elemento. Al trabajar en la pestaña Elementos, podemos aplicar cambios a uno o más elementos a la vez. Cuando seleccionemos varios elementos de la lista, los cambios realizados se aplicarán a todos los elementos seleccionados. La configuración que no cambiemos permanecerá igual como estaba para cada elemento individual. Para cambiar el símbolo de texto utilizado por algunos, o todos los elementos, utilizamos los controles de fuente que están al lado de la lista de elementos. Podemos aplicar estos cambios a todo el texto asociado a los elementos seleccionados, o solo a elementos de texto determinados. Estos incluyen el nombre de capa, el encabezado, la etiqueta, y la descripción. Utilizamos el menú de la lista desplegable para seleccionar qué elementos de texto queremos cambiar. También podemos modificar toda la simbología de texto, utilizando los controles de fuente de la barra de herramientas Dibujar, mientras la leyenda está seleccionada en el diseño. Las opciones de extensión de mapa nos permiten controlar la forma en que los elementos de leyenda elegibles puedan interactuar con la extensión de mapa actual. Si está activada la casilla Solo mostrar clases que están visibles en la extensión de mapa actual, una clase de elemento de leyenda solo aparecerá si una entidad de esa clase está en la extensión actual. Si no hay entidades de ese elemento en la extensión actual, todo el elemento se eliminará de la leyenda. También podemos agregar conteos de entidad, al marcar la casilla Mostrar conteo de entidades. Bien. Para cambiar el estilo de elemento, hacemos clic derecho en el elemento mostrado en el cuadro de lista Elementos de leyenda, y seleccionamos Estilo. Esto nos lleva al cuadro de diálogo, Selector de elemento de leyenda. Aquí podemos seleccionar y ver una previa del estilo de leyenda que queremos utilizar para el elemento de leyenda escogido. Cuando seleccionemos una disposición a la izquierda, veremos una vista preliminar a la derecha. Para hacer más modificaciones, pulsamos en Propiedades.
Esto abre el cuadro de diálogo propiedades del elemento de leyenda. En este cuadro de diálogo, podemos continuar personalizando la disposición y el aspecto de los elementos de la leyenda. La ficha ordenación proporciona 6 opciones para la disposición de la superficie, la etiqueta y la descripción. La ficha general permite ocultar, mostrar y cambiar la simbología de texto del nombre de la capa, las etiquetas, los encabezados y la descripción. También podemos anular la superficie predeterminada para las entidades de línea y polígono. Otras opciones de la ficha general incluyen la capacidad para mostrar clases de un encabezado concreto, si la capa se ha dividido bajo encabezados en la ficha simbología del cuadro de diálogo propiedades de capa, y para evitar que los elementos se dividan entre las columnas de la leyenda. Cerramos estas dos ventanas. La pestaña Diseño permite establecer la superficie predeterminada, establecer el espaciado entre elementos, establecer la estrategia de ajuste, y establecer la leyenda para leer de derecha a izquierda. Podemos establecer el ancho predeterminado, la altura, y la forma del parche para entidades de línea y de polígono para todos los elementos de leyenda. Las siguientes pestañas, marco, y tamaño y posición, ya las vimos y describimos anteriormente.